Чэ, күндү табаарыстар, бүгүн биһиги бырабылыанньа мунньаҕар муһуннубут. Бырабылыанньа мунньаҕар биһи бүгүн көрүөхпүт, бөлөмсүйбүт Правда колхоз председателин талыыны. Мунньахпытыгар бүгүн кэлэн олороллор Правда колхоз председателэ Матаков Еремей Петрович, Сергей Куприянов Евсей Петрович уонна Александров Николай Петрович. Бары билэргэ курдук, 1949 сыллаахха Правда колхозка холбоспуттара Крупская уонна Карл Маркс колхозтар. Онтон 1905 сыллаахха холбоспута Сырдык сулус, Холбос холкуостар, биэһин сыллаахха Буденный холкуос, биэһин сыллаахха Берия холкуос холбоспуттара. Дьэ билигин эһиги бөдөҥсүйбүт биир улахан Правда холкуос буоллугут, онно биһиги Александров Петр Николаевиһы председателинэн талыахтаахпыт. Ону туох дии саныыгытый? Дьэ бу сөптөөх этии буолла, Бүөтүр Николаевич Далыакайын кини үөрэхтээх уонна кини бэрэссэдээтэл буолуон сөп. Бээрэ, оттон бэрэссэдээтэл Бадаакап Дьэримиэй Бөдүрүөбүс этэ дии. Дьэримиэй Бөдүрүөбүс уопуттаах салайааччы буолар, онон кини Петр Николаевичка солбудаһыт бэрэссэдээтэлин илдьиэҕэ. Табаарыстар, Бүөтүр Николаевич бэрэссэдээтэл буолара сөптөөх, онон кинини талыаҕыт. Оннук. Дьэ, оччоҕуна куоластыаҕын. Сөп, 100% куоластаатыгыт. Петр Николаевич, бөдөҥсүйбүт Правда колхоз председателэ буолбуккунан эйигин эҕэрдэлиибит. Уонна тылы биэрэбит. Дьэ, дьонум, итэҕэлбитин түһэн биэриэм суоҕа. Бары улуу партия сорудаҕын толорон үлэлиэхпит диэн эрэннэрэбин. Билигин тугу бас билэрбин билиһиннэриэм. Правда холкуос сирэ, 20 011 сыалай 91 га. Онтон бурдук ыһар сирэ, 1306 ыалай 39 га. Ходуһа сирэ, 4341 сыалай 52 га. Мэччирэҥэ, 4038 сыалай 31 га сирдээхпит. Өссө 9686 сыала 25 га сири туһаҕа таһаарыахтаахпыт. Оннук. Биир малатыылка, биир кабиналаах, биир кабината суох киилэхтээх тыраахтырдаахпыт. Окко туттарга икки ат массыыналаахпыт. Билигин 160 хаһаайыстыбалаахпыт. Ону элбэтэргэ сорудах турар. Ыскылаакка 30 дьэһимиэн буут, биэс буут бурдук, биэс буут дьаарыста бурдук хараллан сыталлар. Ону ыһарга бурдук ыһар баһаана сирин дьоннору талталыахтаахпыт. Еремей Петрович сүүмэрдээх. Сөп. 160 сүөһү турар хотоннорун тутуохтаахпыт. Онно үүт ыанын биир ынахтан 1 000 киилэҕэ үүтү ыахтаахпыт. Луиза Гаврильевна дьэ кытаат, кыылы иитэр ферманы сайыннарыахтаахпыт. Итиннэ кыра колхозтар антах хаалбыттарын Болугур Болугурга көһөн кэлэллэрин көмөлөһүөхтээхпит, дьаһайыахтаахпыт. Оҕолорго үөрэнэр оскуолаларын, бырабылыанньа хонтуоратын, лааппы курдук баанньыктары, улахан тутуулар тутуллуохтаахтар. Партия иннигэр сорудахпытын толоруохтаахпыт. Мин маннык этиилээхпин. Биһиги ыанньыксыттар ынахтарбытын ыйбыт таһынан Кыбыыттан оппутун бэйэбит киллэрэбит, саахпытын бэйэбит соһон таһаарабыт. Манна анал үлэһит көрүллэрэ буолла, ордук буолуо этэ. Уонна ньирэйдэрбитин биир ыйы быһа көрөбүт, аһатабыт. Ньирэй көрөөччүгэ уонча хонук көрө-көрө туттарарбыт буолла. Биһиги партия биэрбит сорудаҕын тыһыынчалаах кирбиини ылыах этибит. Луиза Владимировна сөпкө этэҕин. Ити боппуруоһу быһаарыахпыт. Табаарыстар, Бу алта кыра холкуос холбоспуппутунан биир. Правда колхоз буолбуккутунан эҕэрдэлиибин! Петр Николаевич уопуттаах салайааччыны Еремей Петровиһы кытта партия туруорар сорудаҕын 100% толоруохтара диэн бигэ диэн эрэнэбин. Болугур улаатта, кэҥээтэ, дьоно-сэргэтэ элбээтэ, онон элбэх дьонноох сиргэ араас буолуон сөп. Бу бэрээдэк өттүнэн этэбин. Оннук, оннук. Онон бары биир сүбэнэн үлэлээн өссө үүнүөҕүн, сайдыаҕын. Оройуоҥҥа бастыҥнар ортолоругар сылдьыаҕын. Алексей Петрович сөпкө этэрэ. Дьэ, манан бырабылыанньа мунньаҕа бүтэр. Саҥа талылыы бэрэссэдээтэли Николай Петровиһы эҕэрдэлээн тураммыт, бука бары иннибит диэки түһүнэн кэбиһиэхэйин үлэ диэн бараммыт. Баран сынньаныаҕын, аныгыскы бырабылыанньа мунньаҕар биэссэр Кириллини ыҥырыахпыт, чаас ырааппыт, сынньаныҥ.